Hallo, ich bin der Damian und wir sind da und spielen ein bisschen Curve Fever, würde ich sagen. Und schauen mal, wie das geht. Hi, I am Optimus Prime. 4, 3, Me too. 2, Ja. 1. Es ist jetzt das zweite Video von diesem Tag und ja, es startet auch gerade. Doch nicht. Hä? Hat wieder aufgehört? Wieso denn das? Hallo, ich will spielen. Wieso darf ich nicht spielen? Hm? Hm? Spielen? Spielen, spielen? Andere Spiele suchen? Hä? Okay. Frankie, also Frankie? Also Frankie ist schon ein Arme. 5, Ich meine, 4, der Frankie schafft den ganzen Tag, dann kommt er erschöpft am 1 am Morgen heim. 4, Und dann, also am 2, Nachmittag natürlich, 1. und dann Start. Spielt er Curve Fever auf seinem alten, gammeligen Rechner. Und dann funktioniert es nicht mal flüssig. Das ist einfach ein Arme. Der Frankie, alle haben Mitleid mit dem Frankie. Alle haben Mitleid mit dem Frankie. Okay, Frankie. Frankie, Frankie, Frankie. Ich glaube, ich muss jetzt zu lang. Bisschen zu lang. Bisschen zu lang. Okay. Keine Items für den Gegner? Nö. Okay, einer hat touched. Einer hat touched. Lustig ist ja, ich werde das. Oh, was ist denn das? Das, dann macht man weniger schnell Kurve. Ein böses Item. Oh shit. Dankeschön. Das ist natürlich lieb von dir. Jawohl! Da haben wir das Sieg in der Tasche. Oh! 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 Oh, der Grien wieder überlebt hat. Oi, oi, oi! Oh, wieder, oh, wieder. Oh, gut, wieder. Nicht gesehen. Okay. Ich muss schneller machen. Müssen wir wieder schneller machen? Gut. Okay, gut. So, komm on, stirb. Jawohl. Und der Orange lebt noch. Und der hat viel mehr Platz als ich. Wir müssen uns überlegen, wie machen wir da weiter? Jetzt kann ich durch die Wand gehen. Das bringt noch. Oh, das. Oh, was? Oh, was? Das ist das größte Scheiß-Item. Was bringt denn das? Ich mach mir jetzt am schnell. Ich bin schon so Leute, weg. Hui. Bam. Bam. Da, oh, perfekt. Oh, so, okay. Scheiße. Ja. Chuck. Chuck, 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 chuck. Pisser. Pisser. Go away. Okay, jetzt haben wir ein Problem. Jetzt ist Druck. Wie geht's weiter? Ich muss auch leider langsam machen. Das. Na, Mist, Mist. Ja, das hat nicht geklappt, das hat nicht geklappt. Aber plus 2 ist ja nicht schlecht. Sie leben beide noch. Oh, wie man einfach nicht checkt mit dem Modus. Was, der ist gestorben? Der hat die Lücke nicht gekriegt. Die Lücke da unten. Ah! Ah! Nein, nein, aber. Schlacht! Schlacht! Frankie! Frankie! Nein, nein, Frankie! Frankie AJ! Nein, nein, Frankie AJ! So geht das nicht weiter! I'm going to make it! Gerade mehr geschwätzt. Nein, hey Frankie! Kopf! Wir haben doch abgemacht, ich gewinne. Ich gebe dir ja nachher auch das Weckli. Wir haben doch abgemacht, ich gewinne. Scheiß Frankie. Piss. Ah, ah jo! Ah jo, genau! Genau, was ist denn da? Genau! Ah was? Jo, laber doch nicht! Jawohl! Der Fettsack! Aber jetzt wieder. Respekt zum Grünen, Respekt, Respekt, Mann! Divertimento, Jungs. Ja, komm jetzt. Kreisle, Kreisle, Orange. Okay, nicht so Problem. Oh. Es war sogar machbar gewesen. Da durch. Da, da, da. Da. Easy. Es ist immer eine Lösung da, wo ein Wille ist, ist auch ein Weg, meine Freunde. Das ist einfach so. Wo ein Weg ist, ist auch ein Wille. Wuhu! Ein kleiner Lücke. Nein! Nein! Fast die Lücke verwünscht. Ach, so ein Sack. Geh noch langsamer aufgeholt. Ficken, ist klar. Tajemnici. Kleine Lutscher. Ja, ich gehe jetzt durch. Du kriegst jetzt einfach volle Ladung von mir, Alter. Egal, ich gehe einfach durch die Lücke. Ist mir egal, mir egal, ist mir egal. Mir egal, lalalala, ich gang oben durch, ist mir egal. Oh yeah, uh-huh, yeah. Oh, klar, genau, ja, der Fett und dann noch das, genau, genau, Frankie. Genau, Frankie. Der Frankie holt mich noch ein, Kopfdummy. Alter, genau, machst du das, Frankie? Ja, ich glaub. Jo! Was? Das hat so geleckt! Ja! Halbe Meter mehr, halbe Meter mehr. Jo, klar. Genau. Kopfdummy, Alter. Kopf! Und doch nicht! Scheiß Orange gewinnt die ganze Zeit, oder? Jetzt geht gar nicht mehr. Jetzt geht gar nicht mehr! Jetzt macht es sicher so, zack! Und dann bin ich tot. Es war so der Klassiker. Es war doch so der Klassiker. You lost connection to the server. Jo, hä? Dankeschön, gell? Dankeschön! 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 Hä? Oh, und jetzt sehen Sie das Passwort. Jetzt kommt's. Okay. Man sieht sicher die Tastatur von der Kamera und dann sagt, oh no! No! Da können die auf meinem Account spielen. No! Ah ja, Warweg, natürlich. Ah, wow, ist das nicht toll. Hm. Ah ja, geil. Oh, fett. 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 Ein Zug, Alter. Ein Flugzeug. Boom. Oh nein, das ist schon dran. World of Tanks, get airborne. Okay. Nein, fick dich, ich will gar nicht rejoinen. Nee, nee, nee. Never. Come on. One versus one. Go on. Go, go, go. Ja, okay, ich kann. 5, Ciao, ciao, 4, Holländer. 3, Hoi. Nein. Jetzt gehst du einfach. So, jetzt go, go, go. Come on. 2, 2, 1. 1. 5, Ey, du kannst das doch nicht stoppen. 5, 4, Welche Pisse 3, kann das da machen? 2, 1, Der Lawrence, 5, der Killer. 4, 3, Der Loser, Mann. 2, 1. Fuck you, Start. Moo. Ja, endlich. Dankeschön. Thank you. Oh, das ist klein. Oh, das ist ein kleines Feld. Auch interessant. Auch interessant. Okay, ich brauche jetzt wieder ein bisschen Musik. Huh. Konzentration, Konzentration, meine Freunde. Konzentration. Konzentration. Ah, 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 ah. Okay. Oh, es fängt an. Jetzt, dann voll konzentriert. Da Damian ist wieder vollkommen konzentriert. Okay. Jo, jetzt wirst du einfach gefistet da. Bam! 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 Ich habe dich da einfach. Bam! Ich habe dich da einfach. Bam! Wuhu! Wuhu! What the fuck? Lag, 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 no lag. Mann, nee, kein Lag. Nee, Leute. Ja, du bist auch ein Lag, Alter. Oh yeah. Ah, shit. In meinem Form galen. Oh, Zweiter geworden. Sexy lady. Whoop, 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 whoop. Moo, you pedophile. Sexy lady. Ah, da gibt's viel mehr Lücken. Oh. Ich habe den Ausradierer, ich habe die Macht, ich habe the power and belief. Ich habe the power and belief. Mein lacht als det Erich. Was sei, wow, das ist ein Holländer. Yo. Wow, leck das. Wow. Slow down. Bam. Na, shit, ja. De Tering. Jij bent wel een beetje gay. Ik ben niet gay. Ik heb een vriendin. Ik ben niet gay, ik heb een vriendin. Gewint. Nee, hey, je hebt niet gewint. Nee, je hebt niet gewint. Ja, fuck ja. Oké, nu hier gaan. Hier. Oké. Ja, ik heb gewonnen. IDD, dat zou ik ook zeggen als ik was een... Oké. Smeerslap. Oh, sheesh. Oh yeah, I won't die because of this. No, you ain't killing me. Juhu, du killst mich einfach gar nicht, okay? Nobody kills Damien, fuck. Ja, es hat nicht selber probieren. Das hat nicht bei uns probieren. Game is out of penis. Was? Was labert der? Alter, zweiter Bitch. Geil, Alter, geil. Was ist mit denen los, Alter? Was rastet ihr da komplett aus dem Chat? Yo! So ist kurz. Hä? Hä? Was? Hä? Ich bin doch gestorben. Das ist eine Lücke. Das ist eine Lücke. In der Höhe. Yo, das ist eine Lücke, Mann. Kopf. Es geht ja nicht so weiter, ey. Ey, du ein Schweizer da. Ja, Gottverdammt, ja, Scheisse. Ja, schleck doch meine Scheisse. Oh, shit. Ja. Ja. Yeah. It's easy to say no. Yeah, it is. Bam! Oh, shit! Green, yo, such a moo. Wat is een moo? Ja, je bent ook niet... Nou, fuck! Wat is een moo? Wat is een moo? Mo? Nee. Wat? Nee. Ik versta dat toch. Ik begrijp het toch niet. Oh, nee, oh, rood. Je bent zo laggy. Dat vind ik niet leuk. Oh ja, fuck. Ja. Ik leef! Oh my god! Shit, Roen, jij smeerlap. Smeerlap? Jij viel ze lul. Jij viel ze lul rood. Türk. Oh yeah! Keine Chance gegen den Master of the Game, Jungs! Keine Chance haben ihr. 39, Krun, Smeerlap. Smeerlap, Alter, was? Smeerlap. So ein Loser. Nein, ohne Spaß jetzt. Alter, Wiese Schromal Bur. Alter! Da beleidigt wird der Holländisch komplett. Yeah! Ninja haut dir back. Nein, nein. Nein. Ja! Gewonnen! Yo! Oh. Okay, bye!